Ԥхынҷкәын 20 лира амш азгәалҭоит Аԥсны жәлар рартистка, аҿар ртеатр асахьаркыратә напхгаҩы Софа Агәмааԥҳа. Софа Хынтрыгә-иԥҳа асценаҿы иаалырԥшхьеит 70 инарзынаԥшуа жанрла еиуеиԥшым ахаҿсахьақәа. Аклассикцәа Шекспир, Лорка, Чехов рҩымҭақәа рыла иқәыргылаз аспектакльқәа зегьы рҿы иаалырԥшуаз ахаҿсахьақәа ирзеиԥшыз акы акәын. Знык избаз ахәаԥшҩы хымԥада дхырхуан, игәалашәараҿы иаанхон. 60-тәи ашықәсқәа рзы асценахь ицәырҵыз уи агәыбылра зкыз иахьа уажәраанӡа асценада лхы лбом. Софа Агәмааԥҳа атеатр адагьы лҟазара аалырԥшхьеит еиуеиԥшым акиносахьақәа 28 рҿгьы. Фазиль Искандер иҩымҭала иаԥҵаз афильм «Время счастливых находок» аҟны Сандро иан раԥхьатәи лкинороль акәхеит. Уи иазкны артистка лиубилеи азы ацәыргақәҵа мҩаԥган. 90-тәи ашықәсқәа рзы лаԥшьгарала иаԥҵан атеатртә студиа «Аамҭа». Гәахәара дула ирыдыркылон ахәаԥшцәа астудиа ирыднагалоз афильм кьаҿқәа «Сыхаара бы», Шьоҭа Ҷкадуа иҩымҭала «Иареи лареи рҩызеи» уҳәа егьырҭгьы. Быда шумаз акәызма ара сара ушсыважьыз, ларгьы уаргьы шәхы аҿараҳәа инанышәҟьада? Сара икостиумқәа срыцқьуеит, изӡахоит иара усҟан быҳәаӡә диманы асасааирҭақәа дрыҩраҳәо дыҩноуп. Ус акәу? Усырббып сара ара уааир убацара. Уаагыл, сыхаара бы. Софа Агәмааԥҳа лаԥшьгарала 1998 шықәсазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаартын аԥсуа артистцәа ахьазыҟарҵо аҟазара ҟәша. Уи аҟәша раԥхьатәи аушьҭымҭацәа алархәны 2014 шықәсазы лара лнапхгарала иаԥҵахоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр. Иахьа уи актиорцәа қәҿиарала ҳтәылеи уи ианҭаҵеи рыспектакльқәа ддырбоит. Аҿар ртеатр арепертуар иалоуп 14 спектакль. Урҭ рахьтә жәба аԥсуа драматә рҿиамҭақәа рыла иаԥҵоуп. Имаҷым Софа Агәмааԥҳа еиҭаганы иқәлыргылахьоу аԥҵамҭақәагьы: «Харлампои Деспинеи», «Амшә», «Дуаҩуп, даамысҭашәоуп» уҳәа егьырҭгьы. Атеатр еиднакылоит 26-ҩык актиорцәа. Лассы-лассы ақәыргыламҭақәа раан атеатр иадрыԥхьалоит астудентцәагьы. Асцена азҟаза лира амш ҭаацәашәала атеатртә зал маҷ аҟны имҩаԥылгоит, илыдырныҳәаларц аҿар ртеатр иаҭааит лҩызцәа, лааӡамҭацәа. Ҳан, ҳан, ҳан. Моя ясмочка. Уара, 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 Анцәа иџьшьоуп, уара ухаамызт, уара. Агәабзиара, ашықәс. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Алик Даутиа аҟаза еиуеиԥшым арольқәа лыцнаигӡахьан, иахьагьы аҿар ртеатр аҿы дыхәмаруеит. Иара игәалаиршәеит Софа Агәмааԥҳа иалкаау лрольқәа. Софа лхаҿсахьа, инлыгӡахьоу ахаҿсахьақәа зегьы акы убар, акы убас еиԥшны иҟаӡамызт, зегьы ахаҿсахьақәа еиҵыхны ажәлар ирыдылгалон. Софа асценаҿ данықәлоз, данцәырҵуаз, ианакәызаалакгьы ажәлар даурыжьӡомызт асценаҿы. Сара исгәалашәоит, Софокл иҿынтә ҳасоуп, «Електрика». Убри Москва иқәгылон, убра ауаа ахатәрақәа ахәаԥшуан, акосмонавтцәа уҭахума, адепутатцәа уҭахызма, убарҭ ахәаԥшуан, убра даараӡа иӷәӷәаны днарҽхәеит. Иӷәӷәаны. Убас ахаҿсахьа убра инлыгӡеит. Софа иҟалҵахьоу атеатр аҿы даараӡа ԥхӡы ӷәӷәаны икалҭәахьеит. Уи ахәшьара иҵегь иӷәӷәаны иамазаргьы акәын. Илыдсныҳәалоит, иаԥылҵаз ахаҿсахьақәа иҵегьы инлыгӡаратәы убас дҳагымкәа Анцәа дҟаиҵаат. Софа Хынтрыгә-иԥҳа алахҿыхра аҵаны бзиа илбо, дзеиҷаҳауа лааӡамҭацәа рыгәҭа ари амш даԥылеит. Лџьабаа здым аӡәгьы ҳаҟаӡам, жәларык ҳлааӡеит. Ари ааӡара мацара, аҵара мацара аганахьала акәӡам. Уи ахымҩаԥгашьа, уи алеишәа, уи аламыс, уи ауаҩра, аҵас, ақьабз, абри зегьы кыр шықәса, кыр шықәса, кыр шықәса ҳнапы ҳанкны иахьа уажәраанӡагьы анык леиԥш шәҳавагылоуп. Анцәа сиҳәоит сара, шәбаҩхатәра иацназго, шәуаҩра иацназго, шәџьабаа иацназго агәабзиара ҳазшаз ишәаҭәеишьа. Иааҟашәҵахьоу зегьы лабҿаба бзабааны ҳазшаз ишәирбаат, ижәбеит ҳәагь сгәы иаанагоит, избанзар, жәларык еилара ара атеатр аҟны амацароума? Ара иҳалҵхьоу, иахьа атеатр аҟны ус зымуагьы ыҟами, аҩнра ицахьоу дыҟоуп, аӡӷабцәа ыҟоуп, аҷкәынцәа ыҟоуп, рызегьы акакка ирҿуп. Акы иаҿым, мамзаргьы ишьақәҟьаз, мамзаргьы аиакәым мҩа ианылаз ҳәа аӡәгьы дҳалагылаӡам ҳара. Шәымшьҭ бзианы Анцәа шәҳаиҭеит, Харитоновна, исзымдыруа ныҳәаԥхьыӡ шәыгымзааит. Анцәа шәҳагымырхааит, акыр шықәса, акыр шықәса, ура, товарищи! Иҭабуп иахьа имҩахыҵыз зегьы, уааԥсар зегьы ухашҭуеит, абри илуҵаз ибзианы инаурақәа. Абарҭ аҿар ҳрылаҽхәаратәы ҳаҟоуп, сара срылаҽхәаратәы сыҟоуп. Убрахьынтә исзаарышьҭуеит арсҟатәи аҿар еидкыланы абарҭ аԥшӡа-ԥшӡаӡа, аӡә иаҵкьыс аӡә деиӷьны, иабаажәга, ианбашәааӡа, иабашәааӡа ҳәа сара аҭел исзасуа, убри еиҳау гәырӷьара сыԥсҭазаараҿы Уи зегьы бнапы иқәҵоуп. Агәырӷьара, абарҭ агәырӷьарақәа шәыгымхааит, убри шәгәырӷьара абыржәы ишәыцу, ишшәыцу инажәгӡа, сызлажәыз абыржәоуп инызҭо, зегь бзиа избо салагеит. Абри, ари ажәароуп изыхҟьо. Аслан мой золотой. Софа Хынтрыгә-иԥҳа, агәыцқьа шәыман Анцәа шәҟаиҵааит. Ари ашықәс ахыԥхьаӡара ҳәа иҟаӡам. Шәара ҳахьынӡеицу, аҿар абриаҟара ахьышәааӡаз есқьынагьы шәгәы ҿазаауеит, шәаргьы шәҿазаауеит. Ари ашықәс хыԥхьаӡарала акәымкәан, иҵегьы ҳалафны иаҳҳәартә еиԥш, иҵегь иацҵаны иҟаҳҵартә еиԥш Анцәа иҟаиҵааит. Сара иҭабуп ҳәа иасҳәоит Анцәа, абас еиԥш иҟоу аҟаза дуӡӡа злоу лнапаҿы ҳахьыҟалаз, абас еиԥш ҳахьылааӡаз, иахьа абра аҿар еиҵаҩҩы иаҵагылоу рызегь гәдурала иазыҟоуп шәара шәааӡамҭацәа ахьҳакәу. Асцена азҟаза лажәа ҵар, ллаф, аԥсҭазаарахь илымоу абзиабара, лааигәа иҟоу зегьы ирыцеиҩ илшоит. Изызҳауа артистцәа рҵаҩык иаҳасабала, лыԥсҭазаара ззылкыз, имариам азанааҭ ахь иназго амҩа иаша иқәылҵоит. Иахьатәи амш аҟазара ианыҳәахеит, избанзар арҿиаратә еилазаараҟны абаҩхатәра ахы цәырнамгар ауӡом ианакәзаалакгьы. Артистцәа ахьеилатәаз, лира амш лыдныҳәало Софа Агәмааԥҳа лзы аԥсуа шәа аацәырыргеит. Асҭанда Ҭырԥҳа, Гьаргь Қәҭарба, Абаза ТВ.